Welcome everybody מ'האלט צו משין ט ז סעיף ח', מיטן סעיף ח', איבערגיין די מחבר, שטייט אזוי, שמונה שרצים האמורים בתורה, קודם כל וואס גייט מען רעדן היינט, גייט מען רעדן פון ארויסנעמען בלוט, מ'וועט רעדן פון חיות, און מ'וועט רעדן אבער פון דאס איז נוגע למעשה פאר מענטשן אויכעט, א מענטש וועט קראצן א pimple ארויס אדער א mosquito bite, ס'דא וואס כ'ווייס ס'דא וואס האבן זיי האלטן אז אויב מען קראצט עס ביז ס'קומט ארויס דם דעמאלטס ווערט עס מסודר. אדער all these shots, needles, איך ווייס פאר אלע מיני זאכן, צו מען מעג עס נעמען אין שבת אדער נישט, וואס איז די דין, צו מותר, צו נאר א דרבנן, עס פארשטייט זיך אויב ס'איז א סכנה איז דער no שאלה בכלל, דאס גייט מען נישט רעדן דא, that means could be sugar, איינער טוט עס פאר, איינער איז diabetes ער דארף עס טון פאר דעם, דאס איז מסתמא א. א סכנה, אזוי וואלט איך געמיינט, אבער מ'רעדט אנדערע זאכן, ס'איז דא אלע מיני shots, מ'וועט שוין זען. שמונה שרצים האמורים בתורה. הצדן חייב, איינער פאנגט זיי, איז חייב. והחובל בהם, אף שלא יצא מהם דם, איינער וואס איז חובל אין זיי, דאס מיינט אז איינער גיבט זיי א זעץ, עס קומט ארויס בלוט, זאג איך אפילו עס קומט נישט ארויס בלוט אינדערויסן, נאר מען זעט בלוט אונטער די skin, תחת העור, חייב איז ער חייב. פארוואס? ווייל אזא חיה וואס האט א גוטע עור, ווי למשל די שמונה שרצים וואס שטייט אין די תורה, דאס האט א גוטע הויט, so עס קומט נישט ארויס גלייך, אבער ס'הייסט ארויסגענומען בלוט, ס'האט זיך צוזאמגענומען בלוט, ס'קומט סך הכל נישט ארויס ווייל די עור האלט עס צוריק, די הויט האלט עס צוריק. שאר שרצים, אנדערע שרצים, אינו חייב וואס דער האט נישט קיין שטארקע עור, ס'איז זייער א שוואכע הויט אויף דעם, אינו חייב והחובל בהם, אלא אם כן יצא מהם דם, ביז ס'קומט ארויס בלוט. מער ווייניג ס'איז די זעלבע זאך, נאר שמונה די אנדערע שרצים, אז ס'קומט נישט ארויס בלוט, איז פשט ס'איז עכט נישט צאם, ס'האט זיך נישט צאמגענומען בלוט, ווייל אדער קומט עס גלייך ארויס אדער נישט. אויב ס'איז ווייניגער ווי ווי ארויסגעקומען, די ביסל וואס ס'ווערט רויט דארט, אדער אביסל וואס משהו וואס קומט ווערט קומט ארויס, עט גלייך צוריק אריינגיין, דאס הייסט נישט עובר געווען אויף חבלה. והצדן לצורך, איינער וואס כאפט עס לצורך חייב איז ער חייב שלא לצורך, ער האט אינזין שלא לצורך, ער דארף עס נישט גארנישט, אדער סתם האט גארנישט אינזין, פטור אבל אסור, להרמב ם חייב, אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט, דער רמב ם האלט אז יעדע מלאכה שאין צריך לגופה, אפילו דו טראכסט נישט אויף די גוטע תוצאה וואס ס'דארף זיין, ביסטו חייב. בכלל וואס איז וואס איז החובל? החובל איז אזוי, רשי לערנט אז דאס גייט אריין אין נטילת נשמה, אזוי ווי משמי' גייט יעצט מסביר זיין, אזוי מ'האט שוין געזען אז כדם היא הנפש, די לעצטע משנה ברורה פון נעכטן כ ט איז אזוי מסביר אז דם היא הנפש, ממילא דו נעמסט ארויס אביסל דם, יעדע ביסל דם הייסט האסט געמאכט אביסל מער נטילת נשמה, האסט געהארגעט, וואס נטילת נשמה גייט אריין אין די ל' ט' מלאכות פון שוחט, ס'דא וואס ווילן זאגן אז ס'גייט אריין אין צבע ווען דו פארבסט, אבער די רמב ם לערנט אז ס'גייט אריין דש, נעמסט ארויס אזוי ווי א זאפט פון א צווייטע זאך, אבער די פשוט'ע ווי די משנה ברורה גייט איז בלוט איז נטילת נשמה נעמסט ארויס די א נשמה פון די אביסל פון די פלאץ בהם איז געשטאנען דא אזוי איינער וואס איז חובל אין זיי ער מאכט זיי א זעץ נקט חבלה בשרצים משום דבהו יש שרצים שאין להם עור ס'איז דא געוויסע שרצים, וואס די שאר שרצים וואס האט, ס'איז דא וואס האבן א הויט, ואינו חייב עד שיצא דם, כמו שמסיים המחבר, אבל כל שכן דיש חיוב חבלה בבהמה וחיה ועוף, שכולן יש להם עור וחייב אפילו בנצרה, די אנדערע חיות ביסטו חייב אפילו ס'נעמט זיך נאר צאם בלוט, ווייל סך הכל ס'איז דא א עור וואס האלט דאס צוריק, וכל זה מראה כשצריך לדם חבלה. א מלאכה שצריך לגופה מיינט דו דארפסט די בלוט, זאגט ער, דו דארפסט די דם פון די חבלה לכלבו או לאיזה ענין, דארפסט געבן פאר דיין הונט אדער פאר עפעס א אנדערע ענין, אבל לבשר שנצרך בו הדם או להבשר שנצרך בו הדם לאכילה לכלבו עם דמו, וואס געבן פאר דיין כלב, פאר דיין הונט צו עסן א שטיקל פלייש וואס איז juicy מיט בלוט, זעט זיך אויס דאס איז געשמאק פאר זיי, וויל ער דאס, דאי לאו הכי בכלל מקלקל ופטור, ס'איז אסור צו טון, אבער ער איז פטור, ויש מן הפוסקים. ס'דא וואס האלטן, שסוברים דלפיכך חייב בנצר הדם, איז מען חייב ביי נצר הדם, ווען ס'נעמט זיך צאם בלוט, דאין זה בכלל קלקול אלא תיקון, שדרך העולם להכותם כדי להכחישן שיהא נוח להיכבש, א דרך איז צו נעמען א חיה און צו געבן אפאר גוטע זעצעס, אזוי ווערט ער שוואך און ער behave ט, און אזוי קענסטו אים כאפן, אז אזוי ווערט ער נישט ווילד. ואם עשה חבלה באדם בדרך נקמה, א מענטש זאל עס נישט טון, אבער וואס אויב א מענטש רעגט זיך אויף איינעם, און ער טוט עס בדרך נקמה, ער געבט דעם מענטש א גוטן זעץ, און עס קומט ארויס בלוט, אדער ער זעצט יענעמ'ס בהמה. אדער בהמה חיה ועוף של חברו באופן זה, ויצא דם, או נצרר, דעת הרמב"ם, שחייב בזה בכל גוונא. דער רמב"ם האלט אז מ'איז מחיוב, פארוואס? ווייל דאס הייסט נישט מקלקל, האסט דאך אויסגעגעבן דיין כעס, האסט יענעם צוזעצט, כי איננו בכלל מקלקל, והטעם, מפני שמיישב דעתו בדבר זה וינוח יצרו, און ס'בארואיגט אים. והואיל וחמתו שוכבת בדבר זה, הרי כמתקן וחייב, הייסט ער אז ער מתקן איז און איז חייב אויף דעם. והדין בקורע בחמתו איינער צערייסט, ער איז אויפגערעגט, גיבט ער עפעס א צערייס, צו ער וויל ווייזן די עולם איז אויפגערעגט וועגן דעם, צו whatever אנדערע זאך וואס ער טוט, איז ער חייב, אבער לויט די רמב"ם והראב"ד פטור אז דאס הייסט נישט א תיקון. דכולי עלמא איסור יש בזה, דכל המקלקל בכל המלאכות שבת אף שפטורין מחטאת מכל מקום אסורין, anything וואס מקלקל א איסור דרבנן איז זיכער דא, ועל כן יזהרו מאוד שלא להכות שום חי בשבת הקשה יכול לבוא לידי חבורה, געב נישט קיין שום חי, קיין שום זאך, א גוטן זעץ וואס קען ארויסקומען פון דעם בלוט, כי על כל פנים איסור יש בדבר לכולי עלמא, והעולם נכשלין בזה, און די עולם יעצט געבט גוטע זעצעס, עס קען ארויסקומען בלוט, וכן אסור לחון לחוך שחין, א מענטש האט בלוטערין אדער any type of mosquito bite, שעל ידי חיך מוציא דם, ס'קען ארויסקומען בלוט שנבלע בבשר, אם כן עושה חבורה מאכט ער א חבורה און ס'איז א פראבלעם. ס'דא א אינטערסאנטע בני יששכר actually, בני יששכר האלט אז א מענטש האט let's say א mosquito אדער כ'ווייס דא אסאך מענטשן וואס קראצן די פיס יא? איז טענה'ט ער אז די אלע קראצן וואס א מענטש קראצט איז א גייט אריין אין א זרעא דגילוי עריות, very שרעקעדיגע לשון, כאילו אזוי ווי א אזוי ווי א תולדה פון די גילוי עריות, אזא ער גלייכט עס צו פארוואס ער מאכט עפעס אינטערעסאנטע זאך, ער טענה'ט אזוי ווי גילוי עריות איז פשט ס'מאכט שוואך די גוף, יא, עפעס אזא זאך, און ס'ווערט נישט בעסער, איז דא אויך אזא מין זאך, דו צופליקסט דיין גוף, דער רבונו של עולם האט דיך געגעבן, און דאס ווערט נישט בעסער, עפעס אזא מין זאך. הא? יא, אבער usually די קראצן העלפט נישט. לאמיר נישט אויסטון די שיך דא, יא, אבער ס'קראצט נישט. ס'העלפט נישט צו סאך, און די, און די, און ביי ביי mosquito bites אויך, if it hurts you, דו קראצט די bite אליין, usually חוץ אז דער וואס האט די סטאר איז געווארן קראצן עס ביז ממש א בלוט דעמאלטס ווייס איך נישט אבער דעמאלטס אפשר גייט עס ארויס אינגאנצן אזוי טענה'ן זיי אבער אויב די קראצט עס אביסל usually doesn't help אזוי מיין איך עפעס I'm not saying it sounds שרעקעדיג but אזוי טענה'ט ער אין דרך פיקודיך איינע פון די זאכן פון כ'מיין כ'מיין אויף גילוי עריות שוין ואם הוא מקיז דם לאדם לרפואה כשאין בו סכנה א מענטש נעמט ארויס בלוט פון א מענטש לרפואה, ווען ס'איז נישט גאר קיין סכנה בבהמה חייב לכולי עלמא, דהוא בכלל מתקן. אמאל פלעגן די מענטשן זייער אסאך מאכן מקיז דם, פלעגט ארויסנעמען בלוט, דאס איז געווען א געזונטע זאך, מ'האט ארויסגענומען בלוט פון א מענטש, אדער פון א בהמה, דאס איז מתקן, ואם היא מלאכה שהצריכה לגופה, וגם היא מלאכה הצריכה לגופה, ווייל דו דארפסט עס, פארוואס דרוצה אתה בחבלה זו כדי להתרפאות, לפי זה הוצאת שן היא מלאכה דאורייתא, לויט דעם קומט אויס אז ארויסנעמען א ציין איז א מלאכה דאורייתא בכלל חובה לרפואה, כך כתב מגן אברהם. ואחי אדם ואביר הלכה מעמדך דהוצאת שן היא רק איסור שיש בו ולא חיוב חטאת, פארוואס? דחבלת הדם הנעשה על ידי זה אין צריך לגופה, וכן משמע גר"א אז ס'הייסט נישט קיין מלאכה הצריך לגופה ווייל נעמסט ארויס א ציין דארפסטו נישט די בלוט וואס קומט ארויס. so ס'דא דאקטער, ס'דא עפעס א דאקטער דא. אז ס'גייט ארויסקומען בלוט. אהה, but די שאלה איז נאר וואס אויב ס'טוט א פאל ווי ס'טוט זייער שטארק וויי די צאן אדער וואס איז ווי דאס איז נישט קיין כ'ווייס נישט קיין סכנה וואס וואס ווילסטו דו קענסט טון א דרבנן דא אמאל וואס מ'קען טון א דרבנן so די דאקטער עקשטיין I think his name איז האט ער געטענה'ט ער איז א tooth doctor האט ער געטענה'ט אז די בלוט וואס קומט ארויס פון די ציין וויל מען און אויב נישט איז ס'דא איז הא? אז נישט איז דא עפעס א fancy word אבער מער ווייניגער ס'הייסט עס עפעס אזא מין געדאנק פון dry socket עפעס אזא מין זאך אז ס'איז נישט דא קיין בלוט וואס געשענט איז איז א danger אז ס'זאל זיך נישט גוט אויסהיילן נאר ווען ס'קומט ארויס די בלוט יא איך דארף די בלוט זאל די בלוט זאל ארויסקומען זאל כאילו זיך אויסהיילן בעסער פארשטיי איך נישט צו דעם אבער ער טענה'ט אזוי אבער אויב ס'איז טאקע אזוי דו ווילסט די בלוט קען זיין מ'קען זיך ווייטער דינגען, איך דארף נישט ממש די בלוט, איך דארף זאל זיך אויסהיילן, okay, but אזוי טענה'ט ער, און ס'ממש, בקיצור דאס דא איז זיכער מחלוקת, פון די משנה ברורה מ מ איז זעהט אויס ווי ער נעמט אזוי אן אז ס'איז טאקע א פראבלעם. ס'איז אויסגערינגלט אז ס'איז דא וואס האלטן נישט אזוי, ער ענדיגט נאר צו וכן משמע הגר"ז אז ס'איז נישט אזוי, משמעות, ס'איז נישט קלאר, אין די, ס'הייסט אין די שולחן ערוך הרב איז נישט קלאר, בקיצור, ס'דארף זיך רעכענען מיט דעם אז ס'קען זיין ס'איז א שאלה דאורייתא אז מ'האקט ארויס א ציין אין שבת און ס'גייט בלוטן. חייב. מיין זוהן'ס רבי פליקט ארויס ציינער פון קינדער, אפיציעל דער וואס וויל, אויב דער וואס, any יונגל וואס וויל, אויב מען האט רשות פון די עלטערן, ער בינדט עס עפעס צו און ער מאכט צו די טיר, איך ווייס נישט, עס sound שרעקעדיג. הא? יא. עס גיבט א פליק אראפ. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס, sound שרעקעדיג, I wouldn't do it, but די געדאנק איז אז מענטשן פליקן עס ארויס, און די גיי, כ'ווייס א קינד וואס טוט זייער שטארק וויי אדער איינער וואס וויל פטור ווערן, אויב ס'איז א שאלה דאורייתא איז נישטא קיין שום תירוץ, הא? סיי וואס טוט וויי דארפסטו מיין dentist. יא אבער sometimes לעצטע שאקלט זיך אזא מין זאך. טוט עס נישט וויי usually. ביסל אפשר. יא. אדער ס'מאכט זיי זייער נערוועז. העי, זאגסט אז געווענליך טוט עס נישט וויי. okay. חייב. so וואס איז געשטאנען דא חייב? חייב איז געשטאנען דא. די what? דא שטייט למד אלף גייט ארויף אויף אים. דא שטייט אה אויב ס'איז דא אונטער די אור איז דא אונטער די אור פון די שמונה שרצים איז אפילו עס קומט נישט ארויס ממש אבער ס'נעמט זיך צאם דם איז די חיה. די ניצר היינו שנעשה ונקצה במקום אחד ושוב אינו חוזר ונבלע בבשר ועל כן חייב משום נטילת נשמה שבאותו מקום כי הדם היא הנפש כנל. אינו חייב אינו חייב שטייט אויף שאר שרצים ביסטו נישט חייב נאר אויב ס'קומט ארויס בלוט אינדרויסן. הטעם, דקיימא לן חבורה חוזרת לא שמיה חבורה. א חבורה וואס ווערט צוריק כלי נארמאל נאכדעם האסטו גארנישט אויפגעטון, ועל כן שאר שרצים שעורן רך, ס'איז זייער ווייעכע הויט, ממש כבשר, במהרה נצרב בו דם, ס'ווערט זייער שנעל צוזאמגענומען, וישוב אחר כך לקדמותו, ס'ווערט זייער שנעל צוריק, לפיכך אינו חייב עד שיצא דם, ווערסט נישט חייב ביז ס'קומט ארויס ממש, סתם אז ס'נעמט זיך אביסל צאם, it's gonna go back into place. מה שאין כן בשמונה שרצים שאין עורו רך, אין נצרב בו דם עד שנתהווה חבורה גמורה, ס'נעמט זיך נישט דארט צאם בלוט, נאר ווען ס'איז דא א עכטע חבורה, שאינה חוזרת לקדמותה, ס'גייט נישט צוריק, ויש לחייב אף בנצרב משום נטילת נשמה שבאותו מקום, איז דא א פראבלעם פון נטילה אויף אותו מקום. שלא לצורך, וואס שטייט דא שלא לצורך? די אלע זאכן, הצדן, ביסטו חייב, שלא לצורך, אדער סתם איז פטור אבל אסור. שלא לצורך כגון לשחק, ער וויל שפילן מיט דעם. וכי האי גוונא, איז פטור משום דהוה ליה מלאכה שאין צריך לגופה. שוין. הצדק מן הנאה. עס קומט יעצט אין די זומער, פאנגט זיך אן די אלע carnivals, okay? א מענטש האט אין זיין, האט אפאר פיש צוזאמען, און ער וויל ארויס נעמען איין פיש פון די טאפ ארויף צו אוועק צו ווארפן ווייל ער זעט זיך ס'גייט ווער ס'זעט אויס ווי ס'גייט שטארבן ס'איז קראנק עס וועט קאליע מאכן די אנדערע פיש אויכעט אפשר that's I think a lot of times that's how it works אז איינס ווערט פארפוילט און ס'בלייבט דארט צו לאנג שטארבן די אנדערע gold פיש איז הצד דגים מן הנהר אפילו נתנו תיקף בתוך ספל של מים די גייסט גלייך אריינלייגן א צווייטע שיסל שלא ימות חייב משום ציד האסט עס געכאפט ומניחו עד שמת חייב משום גם נטילת נשמה, ביסטו חייב דעמאלטס אויף נטילת נשמה, דאס איז שוחד. ולאו דווקא מת, נישט דווקא אז ס'שטארבט, אלא אפילו מניחו עד שיבש ברוחב סלע. ווערט אויסגעטריקנט א חלק אזוי גרויס ווי א סלע, בין סנפיריו, דאס איז זיין זאך וואס יא, וואס ער שווימט מיט, ועדיין הוא מפרכס והחזירו בתוך המים, הא? יא, די אלע זאכן אפילו ס'איז אפילו ער לייגט צוריק אין די וואסער איז ער חייב, גם כן משום נטילת נשמה, פארוואס? דשוב אין יכול לחיות קען שוין נישט לעבן, אז ס'איז אזא גרויסע חלק געווארן אויסגעטריקנט פון די פיש גייט דאס שטארבן, ואמרינן בגמרא לאו דווקא יבש ממש, אלא כשזב ריר, ס'קומט ארויס אזא דיקע זאך, אזא נאסקייט, it's very thick, משם, ונמשך האצבע שם והניחו עליו, לייגסט ארויף די אצבע אויף די חיה שלעפט זיך עס מיט, ס'הייסט ס'איז זייער דיק געווארן, הייסט דאס שוין געהארגעט, ואם כן צריך ליזהר שלא יצוה לעני היהודי ליטול דג מן החבית, קענסט נישט זאגן פאר א גוי צו נעמען די פיש פון א חבית פון וואסער להניחה ביבשה, אף על שירא שמא ימות ויפסיד המים, אפילו א פאל, ער האט מורא, ס'הייסט אמאל האבן זיי סיי געטרינקן פון די וואסער און סיי געלייגט די פיש דארט, they used both. okay, סיי ער האט קאליע מאכן זיין וואסער, דלא מקלינן איסור דאורייתא על ידי עני היהודי במקום הפסד, אם לא שצווהו ליתן אותו תיכף בתוך בריכה אחרת של מים, ער זאגט אים גלייך אריינלייגן אין א צווייטע, דעמאלטס וועט עס זיין מותר, ווייל ס'זאל זיין מותר פאר במקום הפסד, וטלטול בעלי חיים שהוא איסור דרבנן מקלינן על ידי עני היהודי בזה אויף אזא פאל צו הפסד, להרמב ם חייב. אפילו שלא לצורך כל שנתכוון למלאכה, סבירא ליה מלאכה שאין צריך לגופה חייב עליה. ורוב פוסקים פוסקים כדעה הראשונה דפטור מחטאת משום דבעינן מלאכת מחשבת ואסור מדרבנן דארף זיין דווקא מלאכת מחשבת. so למעשה וואס איז זיין די דין מיט מיט איינער וואס די אלע shots פון די IVs all these things. so די זאך איז אזוי. if first of all it's נוגע פאר אסאך מענטשן מאכן היינט די shots פאר weight loss אדער shots פאר arthritis. הא? כ'האב נישט קיין אהנונג ווען זיי דארפן עס. איינמאל א וואך. איינמאל א וואך דארף מען עס? okay, so מ'דארף עס נישט טון שבת. ס'איז דא אדער פאר פאר Crohn's, arthritis, און נאך אפאר זאכן וואס זיי געבן היינט די זעלבע shot. so אגב, די shot איז קאסט 15 טויזנט dollars, if you have to pay for it. Arthritis, די זעלבע זאך איז פאר Crohn's מיין איך. If you don't have insurance ביסטו אין צרות צרורות. איינער האט מיך היינט, איך בין היינט פונקט געגאנגען פרעגן, איך האב געפרעגט די עולם, איך האב געפרעגט חברה אין כולל וואס זיי זאגן, האט איינער געזאגט איך האב עס, און איך דארף עס נעמען. so ער האט געזאגט, חוץ, זאגט ער, איך האב אים געפרעגט צו עס קומט ארויס בלוט, איך האב געוואלט וויסן, אבער זאגט ער אויב דו נעמסט עס, קומט ארויס בלוט אדער נישט, הא? קומט ארויס בלוט פון א needle, ניין? אה, so ס'איז נישט, so ס'ווענדט זיך וואס פאר א מין needle. So ער האט געזאגט חוץ פון די שאלה פון בלוט דארפסטו אויך דן זיין אויף מוקצה. Okay, so one at a time. א גוטע זייער אינטערעסאנטע שאלה. ער זאגט first לאמיר דן זיין בכללית'דיג אויף א needle, okay, ס'איז נאר דאס two places ווי מ'קען געבן א needle. Fertility needles usually געבט מען נישט אין קיין אין קיין פלאץ ווי ס'איז קומט ארויס זייער שנעל בלוט, ס'איז usually נישט קיין veins אדער organs, okay, מ'געבט עס אין חלק אין חלק וואס איז נישט, יא, so אין muscle, usually goes into place ווי ס'איז דא muscle, און any זאך וואס גייט אריין אין muscles, זייער אסאך פון די needles קומען נישט ארויס בלוט זאגן זיי. יעצט ווענדט זיך, אויב ביי דיך קומט יא ארויס בלוט, ביי דעם מענטש, אדער דו ווייסט, האסט שוין experience און דו זעסט ס'קומט ארויס בלוט, וועט זיך טוישן די הלכה, but אויב דו ווייסט נישט אז ס'גייט ארויסקומען בלוט, איז א ספק. Okay, ספק איז שוין נישט קיין פסיק רישא, האסט נישט אינזין בלוט, דארפסט נישט קיין בלוט, right? וואס דארפסטו בלוט? So ס'איז א מלאכה שאין צריך לגופה, דו דארפסט עס נישט, איז א גרינגערע היתר. ווען you have to put it into veins ווערט שוין ערגער ווייל דעמאלטס געווענליך קומט ארויס בלוט, איז שוין דא א מחלוקת ווי אזוי מען קוקט עס אן. ווייל בעצם דו דארפסט נישט די בלוט. ביסט גערעכט ס'גייט קומען, אבער דו דארפסט נישט. אפשר הייסט מלאכה שאין צריך לגופה, האט מען געזאגט דו דארפסט נישט די בלוט. אפילו עס איז א פסיק רישא. So ס'ווענדט זיך אזוי. ס'ווענדט זיך פארוואס און ווען ווי דו פארשטייט זיך דו דארפסט עס. יעצט אויב ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון רפואה, right? און let's say א person needs IV אדער whatever און ער דארף עס ווייל ער איז קראנק, און עס פארשטייט זיך אזא פאל איז usually gonna be די היתר אויסא אלס דעם אויכעט ווייל ער דארף נישט די בלוט. ס'איז דא וואס ווילן, נאכאמאל, ס'איז דא וואס, ס'איז דא שמירת שבת כהלכתה האט א ספק אין דעם, ר' ניסן קרעלץ איז מחמיר, אבער ס'איז דא שבט הלוי מיט אור לציון מיט אסאך אנדערע זענען מיקל אז ס'הייסט מלאכה שאין צריך לגופה, און מ'האלט, מ'רעדט פון אזא מין שאלה שוין אז א מענטש איז קראנק, איך ווייס איך מיין קען מסתמא מיקל זיין, ס'איז דא וואס, וואס איז איינע פון זייער מחלוקת? ס'איז דא למשל אסאך מאל וואס ווען דו לייגסט אריין די אלע זאכן איז מ'נעמט ארויס בלוט כדי צו זען אז ס'ארבעט, right? How do you see ס'ווארקס? You wait till ס'קומט ארויס און נאכדעם push ט עס צוריק אריין, right? So די שאלה איז ווען די די בלוט וואס קומט ארויס דארפסטו, דאס הייסט מלאכה לצורך לגוף דאס בלוט, אדער זאגן ניין ס'איז סך הכל א מציאות דו ווילסט זען ס'איז אפען נישט דאס בלוט, so דאס איז די סברה להחמיר, און די סברה להקל איז אז דאס דארפסטו נישט, דארפסט נישט די בלוט בכלל. So אין די veins like we say איז אביסל more חומרה'דיג, but also לכאורה ווען א מענטש דארף עס איז יש על מי לסמוך צו טוהן. די אינטערעסאנטע שאלה אויף די יונגמאן זאגט אזוי, ער זאגט ס'איז אים אנגעקומען, ס'קומט אן יעדע צוויי וואכן קומט אן אזא needle, ער האט arthritis, א יונגערמאן נישט אזוי אלט אפילו, האט עס דא, ער האט געזאגט אז ס'איז דא נאך איינער אין די כולל טענה'ט ער וואס האט עס אויכעט ווייל ער האט Crohn's, stomach problems, okay? יעצט זיי באקומען איינמאל א חודש קומען זיי די needle, די needle if you pay for it איז 15 טויזענט דאלער, okay? יעדע צוויי חדשים. ער גייט נישט באקומען נאך איינס, קיינער געט אים נישט נאך איינס. און ער קען נישט קויפן נאך איינס, איז too expensive, ער גייט ליידן אויב ער דארף עס האבן. Now, די זאך איז ווען נאך דו באקומסט עס מוזט אריינלייגן אין refrigerator. טרעפט ער זיך שבת, ער האט עס נישט אריינגעלייגט אין refrigerator, ס'בלייבט צו לאנג אינדרויסן, עס ווערט קאליע. יעצט דאס הייסט א הפסד מרובה, לכאורה 15 טויזנט דאלער פאר א נארמאלע מענטש, לכאורה usually איז א הפסד מרובה, דאס הייסט פארלוירן אסאך געלט, so חוץ פון דעם עס קען זיין אויף מוקצה, right? די שאלה איז צו עס איז מוקצה maybe, so איך מיין אז ווייל ס'קאסט אסאך געלט ווערט עס א ערגערע מוקצה, ווייל ס'ווערט אפשר א מוקצה מחמת חסרון כיס, so קענסט נישט זאגן ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור זיין מטלטל פאר איך ווייס וואס דארט, ס'הייסט א מוקצה מחמת חסרון כיס לכאורה, and אריין ער טאר עס נישט רוקן. אבער ס'קען זיין אז כלאחר יד מעג מען, ס'דא א מחלוקת פרי מגדים מיט אנדערע צו כלאחר יד מעג מען, ס'הייסט מיט דיין גער מעגסטו אריין push ן דאס אין די freezer אדער נישט. חוץ פון דעם איז דא א, כ'מיין אז ס'איז דא א פשוט'ע סברה אז אזוי ווי מ'גייט זעהן אז מ'גייט לערנען מיט צום שיעור כ ח אז מוקצה אז לצורך הרופא פאר רפואה פאר א קראנקע מענטש מעגסטו טון א דרבנן מיט א שינוי, right? מעגסט טון א איסור דרבנן, מוקצה איז א איסור דרבנן, טוס עס מיט א שינוי, find a way צו שינוי, ביסט גערעכט אז יעצט דארף ער עס, ער קען עס נוצן מארגן, ער קען אפילו נוצן אינמיטן וואך, אבער אויב he doesn't save it now he's gonna lose it, ער גייט זיין קראנק פאר 2 חדשים, אדער א חודש און האלב ביז ביז ער kicks אין און גייט אים מאכן קראנק, איז לכאורה דאס איז לכאורה א גוטע היתר, אז ער קען עס אויפהייבן כלאחר יד און אריינלייגן אין זיין refrigerator, ווייל ס'איז לצורך רפואה, די חידוש נאר איז אפילו ס'איז נישט רפואה די second, אבער ווייל אויב ער ווארט גייט ער נישט האבן. Okay, thank you so much, א גרויסע שכוח!